Mwanchumu ligerelia na gukwani wanandonsia sobereta semargoba ya bono chinga kichini gukwarigania semesa ya mangana maya nyaro kumanyigatiere tuabereto gukwarigania kurwa semambi ya lengentambe weka chinse chiko bono cha bono margoba buna baliki baitu babere bako ya sangelia kurwa chinkongo chonsi imene isiko yorgongo rwagusi aseri bonyale koko sansamuranira na gukumanya senchira yobo ikirano etalikie mu mutinyo kabiro mwaka w'ikiri bubere na meronge eberne tatu na mange abere kago korekana hango chokumanya semargoba ya bono litukerigali ya Jumatano nyirabono litokubwateranira goetera sumu no bwimanyelio igakoroko joisho auta litanganike gima chara mangana ywa senchira yoko ya chuta Ranga baisi aba basalikire rero bakonywe meterie yo bamumirete bakamakorere kebe bakabona agasira ayande nara ya igogo ichane miyanya iriche county ya Nyamira na Gusii umweze kewe miaka 15 nebere gosari kwa songo tachirwanse goikagokua nazari na kuba kucha bagonte baba manueli nkwengenda hari nkomnya kagucha nkonyora maene na basungete bikoro toiga engolina he ngochaka kukura gaki abantu baito nkonye watekana no koboro wesukuru fisio moro kiwakora KCPE utiria makweli ya sogo taka weita boro nyinyari bali chachengi na koro mbirerale. Tuna demand kwa serikali iweke mikakati ya kuandikisha madaktari kazini. Serikali nase kimokoli kabalimu n'abanyanyimbo bokana gotiga abanyagetari kiombe ky'abanyagetari KMPDU kyagoserego chia kugiremere mona gokorokorobekana ogotindi. Asayomo nenda mange umunchu muligire bono isaranso ken kumanya senchira yoboye kirano letera ninchenkoro Vincent Onyancha igotoko chakano roboti rowe chani akurwase county ya Nyamira sensemu ya Nyericha wasomo iseko mubwate miaka 15 nebere abakagota chirwanse go ikagokwa asenseme yo nabantu getebe kurwa asenseme yo omulikito kurwase county ya Nyamira Jobuma ange nigawato roboti rwa senchira yoboime Ebirero na Amayia ekenyoruka Nyericha township account ya Nyamira chinsantuma chinsangenda twarakinya soko ligere litwamuligereire nabakoranga nakoreiro levingi ntindi yema ega musubati uri ne myaka 15 nebere oyusobo erekenyoruka kegogi gotoka gaiteire echaime niga betega koirwa oboreri Ensa ya Nairobi na koira na kabwate oboroiro bwobongo konyo mwana ari buya kwende skuru bona agachaka irwa oboreri akatami gukurwe skuru akairwa oboreri bona kera irwa oboreri akorire wiki na litogoche kwiguno mwana arwarite akarentwa ale barimo bona chinsa chia mambiga twakorire kunywe chana itokonyore simi buno mwana ongentire bona iga nyano mwana buna tokirega nyano muntu yo muire toborere tarachate bana ki omwana oyonerende na imogitinga moira tigangonda ara igungi kiabeire taraurukaga mutureti bwensemeyo nato erabuna nigakageire gotigonkigwa na goitu nabamura bakonywa chinyasore na maliogo yogotindi oli tukabona nabwakire bono mambia bona akerwe simi amana asaligire kenyora umwana oyo konye narware take abanyene ngonya kumusugurikira bale use nabwene bono koranga abaisi aba basaligire rero bakonywe meterie yo bamumirete bakamakorere kebe bakabona agasira amate yanje abagegotwerera nigaba mu maete buno musubati omuya naende obwate amasikani mwana uyu garwara matuko makeigo obongo bwae bukabichoka lakire nduno mwana kuruyigorore buya kagweta para kakumaete na bagukwana smart bogutatega bona abaisi aba banyurose n'ikinyasore obaikirete butuko mwana uyu bakamakorere kebe bakarepu bono nware chaigaiga abamenyi benseme yumbagikeria enganeye nagoteba nengana yo goichania mono bono tokumetinga aya naro torakorera uno ntu abasubati nabana basinini abaiseke bagokorerwa unyama kama hii ngiye kogera bagokora ibintu bunebi nande ndobwate Nyamira county ndobwata ebiongozi birororo Nyamira yaito yabira abantu bagokukira kera lakini bono ntoranyora
obokonyi korwa ase Nyamira County. Mbasaba serikali koira egetambukiro kia bwango linde kumanya oboene igoro yenganeye namangana ya gotango gokoreka. Ekenyore kekeburuka ina marwa nekinya sore. Abantu bakuru Nyamira town gocharocha iyo bakunyukinya sororo no banyora kende tikeyora abakorere. Kiagera ntutwe kanto kunyara kubakorera kende abagambi barambari gutubwate simangana kabirayo. Timwate mangana mange yongo sabe serikali etubwatesie etubwera mangane kabirayo busalia. Asa umaete serikali yaru wanchete konye ekoro butukigoro yo mwana oyo ambakoralire. Kaitire this is very bad. Bono tuike serikali andamane etubwatisia abaturensa ase binyoro eto echinguru esoime egere toroserie omorembe tobe itoko igwanana n'abantu bande. Thank you. Kurwa se county Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biyamuno humurikito Job Maangi kurwa se county ya Nyamira na roboti rwa senchira yoboy kiranugo tigara boygo asamangana rengete ama kweli na boygo ensemo yo weitani gotokomera no murikito Josephat Amise oyogo tumanyibuna omosa yomo bakago karakira sisana na isata samatemo mana KCPE ni gobono arigetie weitana ko rusubogima asekerenga buna chibesa chyo kumwirira eskuru graskia kendago se form 1 ni go chiabulire kolengana nangina koroniga no wichana maiga yo mochokoro yo weitia ose go utia makweli asoko gania weitia kurochinse ya mochiri chia boronyi asebunge ya nyaribari chacho roboti rwa senchera yo wime Magega ya Emmanuel mokuwa kurwa ase kenyoro kia boronyi gokora omokia ase amatemu ye kirasi kia gatana gatatu mwako nyarako bagogweta na boigo korangirwa ase skuru ya lio kindo bono niga maberete gesonte ase obogima bwae ase ataranyarako bagakwirigania ase nchirende yonsi egetambokero ekikirete erego tema kwerusia obogima bwae kurinde aganyarako bagakonywa amona basabalia abaya Honekero umwana yakona chaigoro nandi ngunya kumugambia ndine kitata tokora kende gaki Manuel yone gaki bono igora akusaiti kobutore gento ngente akamwana gasini ndikare nazari nakuga kucha gagonte baba Manuel nkwe hari nkominya kagucha nkonyora maene na basungete bikoro toiga engoli nahe ngochaka kukura gaki abantu baito nkonye bono nje najiete karana rure kwerigeri inyora abana abantu bakono kumuburinga nkiye kiyogokora Ono nganyoro mwana orio ondore otenene isiko komenya ko kata mama njoro re Emmanuel ngo chigoja Manuel agatama go chipara mate nganyoro sungeti angoli ngagaga ni kuita singenje chibasi chabulira go chire school kubwatekana Emmanuel omanyene nigatebire anyarako bagakora omokia kubwatekana no musamari mu nyarete ko bagakomoya chisemecho kurende goikira boniga nigo emoberete akongu ere kunyarako bagokobeka egetambokero kiria aranyarako bagagoswa ase skuru eyo yario kindo bana tole 7 na baiboli ntogwatera kini ebinto byasinyire kona chagete ko primary na bana someiro gokon musamari agachaga nkonya primary bono igaikira na korra matemu na etire lakini bono bible bane babu ati kende barangire school igaikira nga decide neri ndwense asengenjo timbe badeni asibale singenjo baboli rupimba babu ati kende barankonye ibuli baye Emmanuel boigo niko batemire chinchira chonsi kurende goikira boniga kubatikana no bonge bwe amate yae bono ataranyara ko bagoikirania amangani elio omwana obo anyara ko bagagosoa ase eskuru nyobono iga okoragira miujiza sababu gani umungino yone iga ko endo iye kebuse one nakiago akora nyole ndagira tokuri igonjera tiyo nabo injira na atemire njira yokuriye kebarua kiambulire pi nonye nabo ogosaba kwabo nigo gwachereire ase abasane na bairi nabo igo abarai abaranyara ko bagwesokia na koena no kuganio kuya elinde Emmanuel achikonyara ko bagoikirania endoto yae yogosoma ase skuru yabamura yario kindo singenjo mwana na rokanete ko mwene goja konyora max ya 380 no mwana bwa ole omungaine yana ngonyoro njumu ndamungire skuru asome acha konya abandi mnabona yuko kwenda standard next year njira teyo mbara abakena de abana mbate mbatano babiri bona abanda abake
na bakara konyeke na bagukonya abandi bono nasabanga oyo baranje oyo baramurora mabera asengencho onachira kerangira riekebe na abana bandi batigire sukuru barabanana bono gakiamo nkonyera ose eranya sana amukonya chakukonya abandi. May God of heaven abundantly shower you with his heavenly blessings as you plan to support this family and this life that would have lost today. Kuripotiri kataseni kia Ndizi TV kurwa ase kinyoro kia Boronyi ikiukere ime constituency nyalibali chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Biamono umulikito Josephat Hamisi asorobotirwa senchira yobo ikeranu gotigana na yubono umuwaziri w'oburimi kurwa se county ya Kisii Margaret Obaga nikagende teneganga yokonyara gosira abalimi hasorgongo rwa Gusii na se county ya Kisii likonyara GOKINIA kolengana ne serikali ya county ya Kisii nigobo igotigarete kubeke mirobelyo koneki uno mulimi nkonyara gokonyeka ase oburimi bwayi na konyara GOKINIA ligesaria ye litukolia lero Margaret Obaga nigata rensemo ya nyagesenda ase wodi ya sense awaza sangana abalimi kurwa sense meyo na kwa batebu na babegetemero belisene asanyara kurobo konyi bwaye gucha sebyombe aho bunenchiremo yokonyara kobisira na gusiro buremia sorgongo rwaguse. We improve mambo ya milk collection and transportation pia. So maziwa kitambo walikuwa wanauza door to door, wanachukua kikombe asubuhi, na hii kikundi ya ushirikiano ni kikundi ambayo tumekuwa na wao kutoka mwaka wa 2014 kutoka waanze, na wakati huo tulikuwa pamoja na cooperative ya Marani Dairy ndio ilikuwa inaanza. So wao walikuwa hiyo group ilikuwa affiliate group ya hiyo cooperative. So ni vile cooperative kidogo ikakuwa na changamoto zake kidogo wakapifia, but group iliendelea, wao wakaendelea na mambo ya milk marketing, and at that time walikuwa na handle around 40 liters of milk per day, but kupitia program ya ASDSP2 na county government tumeweza kushirikiana na wao katika mafundisho, capacity building yote hiyo miaka yote, na wanaendelea kuimprove, wanaendelea kuprogress. Sasa tunaona wamefika handle around 80 liters. The main challenge ilikuwa tu ni mambo ya transportation, kutoa maziwa kutoka hapa kupeleka Kegogi mpaka Niruka huko. Na kira yuagendrete kutigara boigo samangana rengeto oboremi chinga kichwa no muwaziri w'oboremi boigo ase county ya Kisii nigatare wodi ya Bugekase chiro ya matongo ase bunge ya kitucha cha South me county ya Kisii asanyara kago sire byombe ne bonensemo ase balia ababugate chombe chamabere asate babuna bono nigo abali mikurense mejube bwatirani na guchikorose chi yogurt au bono babere babugate obutugi bwabo be chombo muri kito Frida ke na mange. Bunentere Eyemo yokwegendereria niga basubati kurwa se kiombe gia kikapu ikigia chagiti omwaka w'ekiribubere na 11 ase wodi ya Bugeka imya kitutu cha South babeire bakwegendereria wetira obotugi na boigo obonia bwa mabere. Litukolia rero omuwaziri w'oburimi na boigo etugo Margaret Kemunto nigo ainana boda na boigo machine ebyo birabakonye kogendereria obonchereria bwabo. Rero tuli naiga aseptia kulitutu chache South tuacha ku commission kuseko kwa ikikundi ky'abantu nage kwikapo women tuacha kuwakubai ni mashini ya kuli bakonye kubugolia mabera abo kuchikona mashini ye iko chikubakonya kubeka amabere abe mo katwara any problem na indi banyari kutwara an easier way njira ya rahisi kuira mabere which as a market Omo MCA Obugeka Richmond Manani nigo agokera omorobelio yo ase agokera okubwaterana gwe serikali county ya Kisii na boigo ekiombe gia kikapu eliokoenekia ngosira bale abalemi betugo ya mabere eliokwegendereria.
ndeka nne mono ngotemo wakira wagana wetu wakikapumbia mono asomero batwarite polisi bachagite ko kontinero mpaka bona na ndio ngotemo kwa kishira wanda wetu usiyete turuo mugaba na itosimbarati omwaziri tutuachora agaiga bwe chinguru nainde orinomo kimono sana koranga bana bonspi banyorre ngeri yabo kuruse chijera wao lakini mono otego iyo otogiri amagana yetuko kera togiri amagana yetuko boikatote mo tuko chombe chetu chiri chamabere rigara tunyare korosi binte bingi kurusa amabere aya tunyare konne ntukusi yeito mukeigola boigo ase ensemo ya agribusiness nigo yasirire ekyombekyo ase okobachi machine eliko gacha amabere ase enchira endonge. Agribusiness program work to support youth and women in agribusiness, and we are happy to be here today to launch the equipment that they have received. We just want to challenge them to take advantage of these opportunities to be able to scale the operations. Abanyakiombe nigo bagokera obokonyo bo ase babolia ebyombe binde koligia abanyagitari betugo eliokwenyorera obosemia. Ero twachira asingencho ekiombe kyake kap kiombe kena kenyora kego agura, and by God's grace kiachakire gutara asingencho rero twaronchina ne pikipiki ikobagogoreria mabere twawe pasteurizer na business when encourage ebyombe binde byonse bire in Kisii County birore abo bisaba abo boboremi erinde baba advice buno bagukina. Omunyakirogo obwekeombekyo nigo aerera ase kurwa bagachagete goika obwale obo ase nonyana bo bachakire korosia yogurt ase babolia ogosirwa kurase serikali ye county ya Kisii. Tukubateria mabere tokuroni na mabere amaya tugukina kirigente ono bariba babwate mechandio ndio sinandi tugutrain bakweta manyeti gore ya mabere bachikika basomi na kibabwenerete kwandula mabere kuna mabere akorosi tukorosi yogurt igaiga. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamuno homuri kito Frida Kerubo asorobotirwa senchira yobo ikrano bonogo tigana na yogo ikachinse mochinde tumurikirali abakago kolekana omwaziri otendense mo yobo indikithire kindiki ni gata rense mo ya Kiambai kutoka the county ya Kiamburi tukulia lero asana kago sangana minyukuru sense meyo ne kunyaro kumurikira mangana yobo ndi nigo chinga kicho kithire kindiki ate una serikali nebigatemiru berisene kunyara ko ne kibuna kunyara ko bekabaru ndi boisene na boniga kulire bali bakwenga maro sense mina gote una bune serikali teri uchuwanjira ebinyewa bya maryogo yogo tindi atancheri aiga sense ya Kenya. Tumesikia mambo ni mengi ambayo yametajwa hapa na mengine tutashirikiana na serikali ya county kwa sababu mambo mengine yako katika himaya ya serikali yetu ya county. Na mheshimiwa gavana ameniambia yale ambayo yanahusu county amesikia na tatenda kulingana na vile mmemueleza. Kwa hivyo kwa upande wetu national government, sisi ambao tuko hapa kutoka national government tumesikia kwamba kupitia kwa wananchi na viongozi wenu ya kwamba tunahitaji kuimarisha usalama katika hii sehemu. County teams through the regional security team to organize needs assessment ndio tujue how many officers are required in this area so that we organize to deploy adequate officers from next month who will come and beef up security. Na boigo omwaziri wa mache alswa homme ni gobona nyareka gotebune serikali ni bigetumiru berisene koene kiabuna chinse mochiria cheme ne gosichitauna ngonyara kira macha sekerengo kemia asemia gukona kurasa mucho Nairobi ritukoria lero alswa homme ni gate birebuna chinse mochiria chikutoka sebinyoreme ni gochi koene kia bune serikali unankonyara balekerengo kia mache kikere gati ye 50 no mo ase ose 50 nebere asemia erikonyara koene kibuna abantu wara AMACHE na baseme chemene ni gatebire buna nekerengagia ya serikali kiromonto konyora AMACHE Amayia na boigo hari arabwa koni wachinse mochinde ni garage kono wa serikali lianse.
Water is a major resource to the country's socio-economic development and achievement of Kenya Kwanza Manifesto on reducing the cost of living, creating jobs and improving the livelihood of the people. Despite Kenya facing enormous challenge in meeting human and ecological needs for water, the government of Kenya is putting measures in place to ensure that there is 100% water coverage for every household by year 2030. Currently, and I'm sure it's maybe somewhere down the line, we are standing at around 70%, but in the rural areas a bit low at maybe 50, 53, going to 60, and our target is to reach 60 to 70 in the rural areas. But in towns, we target 100% by 2030. And in accordance with our constitution, of course, the responsibility to access water for every person is laid on the state, and I dare say also the county governments. We therefore look forward to meeting goal number 6 to ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all. Gotigana na yubono ekyombe kilikyaba nyagetali KMPDU bakurawa no mutene wekembe ke David Atela ni gobono bago sereri serikali gochikogenda sumugiro na boigo otwaro kurobekano go tindi hasa gote yabuna serikali teraba ikirania amagani yabo kolenga no mutene wekembe ke David Atela ni go ate birebuna ni ga serikali yagendrete kuli kabali muna boigo na banyanyimbo ase kolenda banyagetali abange batigarite zukobataranyora meremo bonno ni gobagania serikali ekeregendrete kuli kabali muna boigo chengecho kubali nyimbo n'abanyagetali babwente kulikwa nigatebire bunaborera bange niko bagosiria magima basinyagetali aho kubwatakana buna abanyagetali basinyagetali cya serikali niko barabakena abanyagetali abange niko batigarite isko niko bono baganie wizare tenete mu yobo cyana boygo na serikali kone kibuna ingolikera abanyagetali bayisene abanyagetali cya serikali ekibono kibwata abanyagetali barabake. Miaka 5 ambazo zimepita ni madaktari 500 tu ambao zimeandikwa nchi nzima, na ambao wale wametimu ni takriban 900 kila mwaka. Kwa hivyo tunao madaktari 1000 ambao hawajaandikishwa kazi. Na hii inafanyika wakati ambao hospitali za umma zina struggle ambazo zina madaktari. Ukienda huko kama mwananchi utakaa masaa 8 ama masaa 12, na ikiwa kuna upasuaji utaongojea hadi miezi 3 au miezi 4 ili upate. Kwa hivyo tuna demand kwa serikali iweke mikakati ya kuandikisha madaktari kazini, jinsi wanavyoandikisha walimu, jinsi wanavyoandikisha polisi, ili wananchi wapate matibabu jinsi inavyotakana. Come March, if some of the issues are not raising here will not be implemented, we'll shut down. We'd rather stay home with our colleagues than pretend that we are working and we are just watching patients die. Hekera yubona gendrete abarugi baba governor Kurwa City County au gati yabe county ya Migori, county ya Kericho, Bungoma ne county ya Kisumu ni gobacha kirebe no murobelio obokonyara ko basomya basubati gore yasafi ko kanza gose igoro yoborere bwa kansa ni wacha kiro murobelio gati yabuna nenchere ya moyo konyara kuro basemya henchira basubati wende kwerenda na wetanga anekura sobore bwa kansa hobono bogendrete go chanda basubati abange. We're encouraging our women between the ages of 25 to 49 to go for screening, because if the disease is detected earlier, it can be prevented. We're also encouraging our men to encourage their women to go for the checkup, because we need a healthy family, and a healthy family cannot be there if the mother is unwell. And we have joined hands together as first ladies that we want to make sure there is zero cancer in our Republic of Kenya, in our counties, and we champion this because we know it has taken many lives, our mothers, our children, our fathers, and how we wish that we'll come to the end of it. Gotigana na yubo igo tumire kirobura ikurwa sense moya wa subati first lady hoyubono rebumo cabinet prime secretary Tesi Mudavadi yoro murugyo ya Msale Mudavadi nigo acha kiromurobelio boko ene kibuna abantu bali yabago tunkonyo rubade niga bodi ya serikali ene kibuna abantu abago tunkonyo rabali chibese yabo chobogo tu asege kagitakeire asabe gatebire bane kibuna ekirwa ko chibese chumba bwato bulindi bweisene ekirwa kwa tokoro chibese chiyobogo tunigo chinga kichio abodi ya serikali
serikali kone kibuna abantu abagotu ngwanje rubare gutakana bangende onsekero wikirani nonya no bonchoreria bwabo niga abari aho wikirana somoje goba ko kolekana chinsemo kya Kigomo abasabate yabuna mbali getuko sira abantu bali abagotu abalema nabo igo abatakanwa. Kisha wazee wanapata pesa yao, wanafika nyumbani kisalama. So Bwana Commissioner, please, if you can, ensure that our mothers, our fathers wanafika nyumbani salama. Wale watu wote wanapata pesa ya wazee, tafadhali mambo ya pombe tuachane nayo. Hiyo pesa kidogo unapata, tafadhali usipeleke kwa pombe, si ndio? Na hiyo pesa kidogo nimefurahi sana kuona my own mothers wako hapa, shoes na watu wengine hapa. Wamefanya biashara kidogo tu ya kushona hizi viondo. Tunashona viondo lakini hatupati uzi na hatuna kwa kuuza. Sasa tunajua mchana wa leo kwa sababu tumepata wageni wetu watushughulikie kwa hiyo soko ya kuuza viondo. Mwanchumulikire bono kumanyigwa nuyo kongorokere kurwa sense mende vuna chisa chanego chia butukira semargoba ya bono hasemesa ya mangana majya nganchire nyakiro musumari ga mangana majya senchere yobo ikiranu ense yemo ya bono marojide kane 25 chia butukire olitwara kubwateranira gwetera sumu na wimanyiriri higakoro kwa Joshua auta yakarokere Petro nira mokera aine kibuno chibi cha muniri cha wikire asenchere enkiranu tumra ne chinze sito chia butukubuna wotambe toja kole bune bwendete yandro to bwatu gwetera mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News digital na boiga sema ya YouTube na bokotera buna Ndizi TV News tumira nisatiritira n'inchenkoro kwa Vincent Onyancha.